Можга ёрос Элькун Гербер шулдыръяськонэз кыкетӥзэ ортчытэ ни. Бадӟым праздникъёсты радъянъя ужан амалъёсын тодмо. Быръем инты, Можга вӧзын интыяськем Сюга гурт, Элькун Герберез пумитаны умой тупа. Туннэ ӵуказе та бусыын пуконъёс, куно пумитан капка, сценаос кылдозы но чеберман ужъёс кутскозы. Вариантъёс всякой вал, чтоб вал дурын лэсьтыны сое, но со кыдёкынгес луэ, лэсьтӥм, инты шедьтӥм сыӵе город дэремгес, чтобы адями городысь, город Можгаысь мед лыктоз. Кин ке но даже пудоен но может мыныны. Но отын милям уже малпаськемын ещё, что общественный транспорт ветлоз, постоянно курсировать кароз. Кыӵе луоз аспӧртэмлыкъёсыз но учкисьёс понна кузьымъёс, режиссёръёс уг верало. Валтӥсь тодметъёссэ гинэ шараяны яра ни. Туэ Можга ёросын, кытын Вало шур кутске, татын Вало шур сярысь но валъёс сярысь тематика луоз. Котьку но, котькуд Гербер дыръя кыӵе ке но вылез но луэ, и татын но выль сыӵе ужрадъёс пыртэмын луозы. Шулдыръяськонлэн пуштросэз бордын уж пӧзе, праздниклэн огъя радлыкез дасямын. Табере чыры-пыры ужъёсты сак чаклано. Гербере вуэм котькуд адями удмурт шулдыръяськонлэсь вань чеберзэ адӟыны мед быгатоз. Они сделают это? Да, это всё с эстетической точки зрения и с точки зрения концептуальной, да. Ну, это мы не против. Это будет медийная точка, все будут фотографироваться. Гербере дасяськисьёс уз йыроме, оскыто ёрос кивалтӥсьёс. Можга карлэн валтӥсь урамъёсыз кузя шулдыръяськонэ нуись сюрес возьматэмын луоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.